Tá an faoi an crack le T-Rex agus an teanga Gaeilge. Tá T-Rex Twitter, Facebook, YouTube, Vimeo, agus tá T-Rex freisin in our breed. Gur míle mag ag First Gaeilge údarachta agus mór bio agus éisinis tá an airán éisinis so éisinis de cuairmach is mu Edward agus is muide Al. Hey, go, 3, cut! Jeremy Martin.